Kehidupan pasca bencana sememangnya amat perit. Kehilangan segala-galanya termasuk orang yang disayangi membuatkan proses untuk bangkit semula tidak semudah ucapan di bibir. Sejauh mana pentadbiran Presiden Joko Widodo serius membantu bukan hanya untuk membangun semula Kota Palu tetapi yang lebih penting untuk melindungi warganya yang masih diselubungi trauma. Laporan kedua Nadia Mohsin yang mengunjungi Palu, Sulawesi Tengah baru-baru ini. Rizdianti sedang menunggu hari untuk melahirkan anak ketiganya di kamp penempatan sementara. Di tenda saja, mudah-mudahan selamat. Nanti bidannya yang kemarin menolong. Dekat juga, tapi banyak yang takut itu pergi melahirkan di rumah sakit gempa ini. Kehidupan di sini tidak mudah, apatah lagi menjelang musim hujan yang diramal berlaku pada bulan Disember nanti. Pemerintah Indonesia telah merancang untuk membina sekurang-kurangnya 1,200 penempatan sementara bagi memindahkan mereka yang berada di kemah ini ke tempat yang lebih selesa. Persoalannya, adakah projek ini berjaya disiapkan mengikut jadual? Dan yang lebih penting lagi, adakah ianya mencukupi? Ya, masih ada sedikit dia punya trauma begitu, apalagi kalau ada angin-angin yang kencang itu masih kurang sehat ya, karena ya nafsu makan masih kurang, apalagi kan kita punya kondisi keadaan begini kan, umur kan sudah lanjut juga. Wah, itu pengaruhnya juga. Perumahan sementara adalah penyelesaian jangka masa pendek sementara menunggu penempatan baharu dibina. Pembangunan semula Palu dan kawasan yang terjejas dijangka akan mengambil masa sekurang-kurangnya 3 tahun. Laporan penuh dan cadangan pembangunan dijangka akan siap menjelang hujung tahun ini. Bersama-sama dengan pemerintah pusat betul-betul merancang kota ini yang betul-betul ramah dan mampu mengantisipasi apabila terjadi bencana lagi. Kami menunggu itu semua. Seperti apa recovery-nya, kita menunggu semua hasil kajian maupun data-data yang sementara dilakukan validasi itu. Pakar geologi memberi cadangan untuk dipertimbangkan pihak berkaitan sebelum membangun semula Palu dan daerah sekitarnya. Kita harus menata aturan tentang penataan sempadan pantai, bahwa pada jarak tertentu dari garis pantai itu sama sekali tidak boleh ada permukiman warga di situ. Ada aturannya. Dan memang dalam aturan itu wilayah yang rawan bencana itu harusnya dijadikan kawasan lindung. Dan kalau sudah menjadi kawasan lindung, maka di situ tidak boleh sama sekali ada permukiman warga di situ. Mungkin inilah suntikan semangat buat mereka. Biarpun masih trauma, tiada pilihan lain kecuali bangkit dari kehancuran ini. Kepada pemerintah, harapan diletakkan agar pembangunan daerah ini dapat dilaksanakan dengan segera supaya mereka yang terjejas dapat kembali menjalani kehidupan seperti biasa. Kerana kehilangan tempat tinggal dan ahli keluarga memang sukar untuk dilupakan. Dan kaedah pengurusan bencana tidak dapat diselesaikan hanya dengan melalui lagu. Kalau ada gempa, lindungi kepala. Kalau ada gempa, masuk kolong meja. Kalau ada gempa, jauh dari kaca. Kalau ada gempa, lari ke lapangan terbuka. Laporan Nadia Mohsin dan Rahman Rahim untuk rangkaian Berita Media Prima.